Chronicles bukhat na bungsom paruk na tin pathian bom chu an la luta ada na tura Davida Nazar puanin chunga chuan anda ta a tin pathian ma a chuan haral thilhan tele remna thilhan te an hlana tin Davidan haral thilhan le remna thilhan te alhan zo chuan lalpa mingin mi puite chu mal asoma tin Israel mi zong te chu a meya pa in chang hlom khat le sasang khat le grep ra phoro bor khat a pecheva tin lalpa bom ma a rong bol tur le lalpa Israel te pathian chu sherenga ama faktur le an hena lom thu sei tur levi ho then khat aruata a ho tu bera chuan asafa adota per khuang le chingchang tummi Zekaria te Jeyel te Semiramot te Jehiel te Matithia te Eliaba te Benaya te Obed Edom te Jeyelan chingchang atuma asafa chuan dar ben thek abenga tin pui thiam Benaya le Jehaziel chuan pathian thu thlun na bom ma a totorot an ham renga ti chuan chumini chuan Davidan lalpa hne na lom thu shil turin asafa le u nau te chu amang chan ta a o lalpa hne na lom thu shil ula nam te zinga chuan athil ti te chu hriat tir ro u ama choi moin hlasa ula ama fakin zai ro u athil mak ti zong thu chu hril ro u a ming thiang hlim chu chuang ro u lalpa zong tu te thin lung chu hlim ro se lalpa le achak na chu zong ula a mel chu zong fo ro u athil ro pui takti te shereng ula athil ti te le aka ro rel te chu o achia lo Israel atha ho Jacob atha athan te u ani chu lalpa kan pathian chu ni a athupek te chu khovel pum huap ani athu thlun chu kum khua in shereng ula chuan sang thlenga thu lo pek Abraham hena athu thlun le Isaac hena a che cham chu vek chu Jacob hena thuruata Israel hena kum kho thu thlungatan atingeta kanan ram hi ka peang che i ro chan pual tur ram chu ti in mitlem te chau in ni a ani tlem te khwalzin ang mai in ni lai khan nam sang hna an kal lora ram sang atangin mi sang hna tu ma hne chi aphal lova ani anma ani awangin lalte po azil hawa kashiak thi ate chu tok su ula kazol nei te poi reng khoi su u ti in leilung lo zong te u lalpa choi moin hla sa ula ni tin a chandam na thu chu hriat tir ro u namtin zinga aro pui zia shil ula mitin reng te zinga athil mak ti te chu hril ro u lalpa chu ro puya nasataka faktur ani si a pathian zong aya tri tur ani namte pathian chu milem ani si a lalpa ero chuan van te khi asiam ani choi moina le ro puina ma ha oma sakna le hlimna a mun thiang hima a om mitina chitin reng te u lalpa chu bel ula lalpa chu ro puina le chakna bel ro u lalpa chu ming ro puina bel ula thilhan tur keng ula ama a local ro u thiang hlim moina in belin lalpa chu chibai buk ro u leilung zong te u ama a khur ro u khovel hi anghin theilo na turin ti nge in a om van te khilom takin om sela leipo hi hlim takin om ro se namtin zinga chuan lalpa chuan ro arel ti ro se tuifin riat le achunga thil om zong hi ri hum sela lo le achunga om zong hi lom takin om ro se chuti huna chuan ram hnuaya thing zong hi lalpa ma chuan hlimin an zayang leiro rel turin a local don si a o lalpa hna lom thu hril ro u ani chu thrasia angil nei na po kum khua in om don si a
O kan chandam na pathian min chandam la i ming thiang lim fak tur le i fak om na chuang turin nam tin zinga ta min hruai khom la min chan hi mang che ti ro u Israel te pathian lalpa chu fakin om ro se chatuan ata chatuan thleng po in tin mi pui zong zong chuan amen anti a lalpa chu an faka chuti chuan chuta lalpa thu thlun na bom ma a ni tin atul dan anga rong bol turin Davida chuan asafa le a u naute ada ta a obet edomale hosa an u naw somruk le pariat ten an puitur ania jedut huna fapa obet edomale hosa te chu kongkhar veng tu tur anni lalpan Israel hote thuwa pek lalpa dana ziak zong anga halral thilhan mai cham chunga tuk le zana Gibeon mun sanga lalpa biak buk ma a halral thilhan te hlan reng turatan ero chuan puithiam zadokale a unaw puithiam ho te ruat anni a an zinga tela a khongai na chu kumkhua atan ani awanga lalpa hne na lom thu soiturin hemanale jeduthunale midang an ming lama than chua te chu ruat anni a hemanale jeduthuna te chu totorote darben thek tele thiltum chidang te ruala tumtur koltu anni a jeduthunale afa te chu kongkhar veng tu tur anni ti chuan mi pui zong chu mani in lam threwa an hota a tin Davida po chu a chung temal som turin a ho ve ta a